Besserung vun der Welt kann duerch réng a gutt Doten erreecht ginn. L'amélioration du monde peut s'accomplir par des actes purs et bons. L'amélioration du monde peut s'accomplir par des actes purs et bons. Can be accomplished through pure and goodly deeds. The betterment of the world can be accomplished through pure and goodly deeds. The betterment of the world can be accomplished through pure and goodly deeds. Besserung vun der Welt kann duerch réng a gutt Doten erreecht ginn. L'amélioration du monde peut s'accomplir par des actes purs et bons. The betterment of the world peut s'accomplir par des actes purs et bons. The betterment of the world peut s'accomplir par des actes purs et bons.